Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menjelaskan tentang alat kesehatan yaitu fetal Doppler. Fetal Doppler berfungsi untuk mendeteksi detak jantung janin dalam kandungan. Fetal Doppler menggunakan teknologi ultrasound untuk mengirimkan gelombang suara pada rahim dan menangkap pantulan suara dari detak jantung janin. Pantulan suara akan diubah menjadi suara yang dikeluarkan oleh speaker. Adapun bagian-bagian daripada fetal Doppler ini yaitu yang pertama ada display, yang kedua ada pengatur volume, yang ketiga ada tombol on off, dan yang keempat ada speaker, yang kelima ada probe transducer. Probe transducer ini berfungsi untuk menangkap detak jantung janin dalam kandungan. Sebelum menggunakan alat fetal Doppler, kita wajib menggunakan gel kepada perut ibu hamil untuk mendapatkan hasil yang lebih jelas. Lalu lanjut ke pengoperasian alat. Kita menekan tombol on off, yang dimana fungsi tombol on off juga untuk mengatur volume suara pada speaker. Lalu probe transducer kita tempelkan ke perut ibu hamil. Hasil dari detak jantung janin akan ditampilkan oleh display dan suaranya akan dihasilkan oleh speaker. Sekian dari penjelasan dan pengoperasian alat fetal Doppler. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.